Her günä ekmek. Oradan geçän birisini, adı Simon, zorladılar götürsün İisusun stavrozunu. Evangeliya Markadan, 15-inci baş, 21-inci er. Zamandaşlı Gollandiya resimcinin Egbert Moderman resimindän Simon Kireyanindan bizä küsülü gözlär bakêr. O gözlerdä görüner aar ük güüdeyä deyni hem cana deyni, angısı düşmüş bu adamın omuzlarına. Evangeliya Markadan biz üüreneriz, ki Simonu tutup insannarın arasından çıkarmışlar da zorlamışlar taşısın Hristozun kruçasını. Mark söleer, ani Simon kendi kireyaninmiş, büük bir kasabadan, Afrikanın poyraz tarafından, neredä yaşarmış çok çıfıt Hristozun vakıtlarında. Simon istämeyeräk şaat olmuş bu çirkin işä, neredä dooruluksuz öldürdülär kabaatsız Hristozu, da ona ölümün önündä biraz yardımlayabildi. Taa ilerdän hep bu Evangeliyada İisus deer üürenicilerinä: "Kim isteer ardıma gelmää, atıl kendindän, al kruçanı da gel ardıma." Gideräk Golgofa yolunda Simon bu sımarlamayı yaptı halizdän. O aldı kruçayı da taşıdı Hristos için hem onun erinä. Bizim dä var kendi kruçalarımız. O bir hastalık var nicä olsun, zor izmet, sevdii insanı kaybetmäk ya da inan için azetmemezlik hem koolanmak. İnannan geçireräk bu zorları, biz göstereriz insannara Hristozun zeetlerini hem onun kurbanı kruçada. Onun ölümü verdi bizä uygunnuk Allahlan hem kuvet bizim bu yolumuzu geçmää deyni. Ne soy sizin kruçanız? O kruçayı taşıyarak, ne soy var nicä gösterärsiniz insannara Hristozu?